tere , mina räägin siis Terviseameti staabi eeskohtajaga . minu nimi on Ragnar Vaiknemets , töötan Sotsiaalministeeriumis tervisesüsteemi arendamise osakonnas ja täna siis katsetame esimest korda Eestis entry screening , mis on siis nii-öelda maakeeli sõelumisprotsess , kus me siis läbi selle infrapunakaameraga vaatame , kellel on näiteks 38 või kõrgem palavik , ehk siis kehatemperatuur , ja need , kellel on , need siis suuname siin vabatahtlikus alusel edasi tervisenõustamisse , mis on siin samas kõrval . tervisenõustamist pakuvad siis eeskätt vabatahtlikud , kuid ka siis Terviseameti enda töötajad ja tervisenõustamine ei ole tervishoiuteenus , see on konkreetselt siis nii-öelda protokolli järgi välja töötatud juhend , mida nad järgivad , et siis kindlasti teha , kas inimene on kuskilt riskipiirkonnast pärit või on tal olnud hiljuti lähikontakt koroonaviiruskahtlusega , kinnitatud koroonakahtlusega , ja kui see on , siis me liigume seda protokolli edasi , kus siis lõpeb sellega , kus me suuname inimesi kas siis otse tervishoiutöötaja poole , perearst või vajadusel kutsume ka kiirabi . kuid jättes kõrvale selle infrapunakaamera töö , siis eeskätt oleme siin ikkagi teadlikkuse tõstmise eesmärgil , teadlikkuse tõstmine mõte on selle all , et me jagame aktiivselt välja infot antud olukorra kohta , mis siis koroonaviirusega on , kuid mitte ainult sellest , tõstes ka teadust üleüldse nakkusohtlike viiruste leviku tõkestamise eesmärgil , kus siis on hügieen ja kuidas siis hoiduda üleüldse sellest nii-öelda nakkusohtlikust . täna on siis Eesti Punane Rist kaasatud Sotsiaalministeeriumiga koostöös skriinima ehk siis sõeluma termokaamerate abil riiki sisenevaid kodanikke . ja meie ülesanne on siis eelkõige inimesi nõustada , teavitada viiruse levikust , võimalustest selle leviku kohta ning jagame infomaterjale ja siis kui nüüd on tuvastatud kõrgema kehatemperatuuriga inimene , siis toimub meie poolt siis tema edasine nõustamine , et mida ta siis peaks edasi tegema .